Kementerian Sosial Republik Indonesia pasahat pangurupion tu masyarakat na hona mara di Kabupaten Karo. Ditagam do pangurupion i boi paneang dokdok ni sitaonon masyarakat na hona mara i. Kementerian Sosial Republik Indonesia rap dohot Pamarenta Kabupaten Karo pasahat pangurupion tu masyarakat na hona mara di Dusun Lau Bawang, Kecamatan Kabanjahe, Kabupaten Karo. Pangurupion na dipasahatna on i ma hepeng godang na 15 juta tu na marujung ngolu, 5 juta tu na hansitan jala dohot angka pangurupion na asing, i ma podoman, hudon, pangalompaan dohot angka na asing. Izin, Ibu. Korban yang dapat kita bantu, kita bekerja sama laporan ke Kementerian Sosial Republik Indonesia, menyerahkan yang terkena musibah yang meninggal, kita serahkan bantuan sebesar 15 juta per jiwa, dan sedangkan yang luka berat, ya, 5 juta per jiwa, ditambah dengan bantuan berupa logistik. Bupati Karo Inang Kori Sebayang pasahat hata mauliate tu Kementerian Sosial, ala pintor hatop do nasida mangurupi masyarakat na hona mara di Kabupaten Karo. Di partingkian i dipangido nasida tu saluhut masyarakat asa sai tongtong marmanat jala dungo, asa unang hona mara di ari na mangihut. Lumobi tu masyarakat na maringanan di toru ni dolok-dolok, dipangido nasida do molo boi morok tu jabu ni sisolhot na asing, paima salpu ari parudan nuaeng on. Saya harapkan dan meminta kepada masyarakat semuanya agar dalam keadaan cuaca yang seperti ini, hujan lebat yang tiada hentinya, agar tetap harus berhati-hati, apalagi mereka tinggal di bawah pegunungan, ya, yang rawan bencana. Kalau memungkinkan, mereka harus lebih hati-hati lagi lah. Kalau memungkinkan, agar pindah dari rumahnya. Kalau daerah-daerah yang sangat tertentu, ya, di bawah gunung gitu, supaya kejadian longsor seperti ini jangan nanti kena bencana lagi. Di ari na salpu ditipa tano na matolbak do jabu ni masyarakat i nordordos ni udan. Pola do marujung ngolu lima halak pangisi ni jabu i. Sian Tana Karo, Toba TV mambaritahon.